Hello viewers, once again apni sob ke welcome kura janai di ase. Aji laga video te moi laga Home Minister Amit Shah para ki koi ase, etu opor te discuss kuri kena jabo. Moi laga bhabana ki ase? To first te moi laga Home Minister Amit Shah para ki koi ase, viewers, apni khan bi ek bar hunibi. हम सब के जीवन में, इस देश में अंग्रेजी बोलने वालों को शर्म आएगी, ऐसा समाज का निर्माण अब दूर नहीं। To viewers, etia moi sob para huni loise. Moi laga Home Minister Amit Shah para ki koi ase? Tai para koi ase ki English kotha koa khan feel ashamed hobo, sorom pabo koi kena kotha koi ase. Etu laga opor te moi laga bhabana ekta duita share kuri dibo. Hoi, moi bi mani ase ki English tu hole India laga original language nohoi. 1600 te East India Company koi kena British manu khan ahishe. Enaka naha agete dusra countries nohole dusra manu khan logote trade business kuribole France nohole Persian language khan use kuri thakishe. Hoile bi etia East Company aha piche te English tu hole ekta communication medium nisna ekta dhuri kena India te dusra countries khan logote trading business tu kura thakishe. Etu piche te British khan para India rule kurishe. Etu time te official language tu hole English hi thakishe. To enaka hua time te etia Indian manu khan bi British logote eki logote kam kuribole to tahan English hikibole olai jai. Enaka hua para bisi bhag Indian manu khan bi English tu hole enaka hiki loa ase. To 1947 te moi sob para jana India para independence paise. Etu piche te bi English tu hole ekta official language nishina use kuri thakishe. Hoile bi September 14, 1949 te Hindi tu hole official language hobo lage koi kena constitution te pass kurishe. Aro etu Hindi tu official language use kuribole even moi laga father of the nation Mahatma Gandhi para bi support kuri thakishe koina huni pa ase. To etia Mahatma Gandhi ji laga education background saishe koile to tai law kote purishe? Mahatma Gandhi studied law at University College London and was called to the bar at Inner Temple, one of the four Inns of Court in London. He went to England in 1888 specifically to pursue his legal education. To enaka thaka piche te bi tai para bi Hindi tu hole official language hobo lage koi kena enaka constitution te adopt kura thakishe. Etu ko moi oppose kura nai. Eku nai, etu tu galti ase koina. Hoile bi etia koa nisna enaka Hindi tu hole official language use kura time te olop tu hole ekta nabara ekta thakishe. Enaka thaka time te moi laga Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru, tai para bi especially Southern India khan ke Hindi tu hole official language nimite impose kuribole kosis kurishe. Aro etu impose bi kurishe niki? To enaka impose kura time te especially South Indian khan, tahan tu hole coming to the even job interview, nohole dusra business, aru dusra alag alag line te bi bishi problem face kura thakishe. Kile koile Hindi speakers khan para bishi opportunity pa para tu hole, tahan tu hole South Indian khan tu hole ekdam chance napai ekta thakishe. To tahan para ki kurishe, tahan para abroad te jai kena English medium para tahan education loa shuru hoishe. To enaka ja time te alag alag dunia te ki hoi ase, tahan para etia to etu idea ekor kuribole parishe. Aro wapas ahi kena niju laga jaga te technology te hobi, science te hobi, nohole agriculture te hobi, etu laga education tahan para ekor kuribo para tu hole implement kuribole shuru. To Indian khan para ki hoishe na, South Indian khan tu koina check kura time te tahan para janise ki English medium para alag alag jaga te berai kena jai kena education tu ekor kura nimite etu khan implement kura para etia South Indian khan tu bishi advance hoishe koina tahan dikhibole para ekta thakishe. To enaka thaka para Hindi ekla tu hole official language tu nohobo lage koi kena India laga act ekta pass kurishe. To Official Act koi kena 1963 te. To etu laga act hisab te alongside Hindi, English bi tu hole official language ekta hobo lage koi kena pass kura thakishe. Etia India te Supreme Court te, nohole Parliament te, nohole alag alag institution te, nohole alag alag dangor dangor administration te, etia bishi bhag tu hole English hi cholai kena ase. Hoi, speaking tu hole Hindi bishi thakibo pare. Aro English speaking tu hole India te khali 10%, 12% enaka ase koishe. Hoile bi etia koa nisna official etu hole English bishi use kuri kena ja dikhi pa ase. Etu najani kena Amit Shah pra, tai pra koise ki, English kotha koa khan, Hindi napara manu khan, future te ekdam sorom pabo koi kena tai statement ekta dise. Etu opor te etia India te bishi debate jai kena ase, tai ke criticize kura bishi ase. Congress khan pra, dusra party leaders khan pra bi bishi accuse kuri kena ase. Aro Nagaland te bi NPCC, Nagaland Pradesh Congress Committee khan pra, aro Nagaland Joint Christian Forum khan pra bi aji morning laga newspaper te etu tu thik nai koina etu laga opor te criticize kura mohan dikhi pai ase. Etia Amit Shah laga education background te saise koile toh, tai tu hoile BSc Biochemistry ekta college te, kuntu Ahmedabad te ase. Etu laga college laga naam tu hoile CU Shah Science College thakise. Tai tate BSc khotom hua thakise. Aro etia check kura time te etu very college te medium of instruction tu hoile English thakise. That means tai bi education tu hoile English medium use kuri kena tai enaka dangor hua dikhi pai ase. To etia mon sob pra jani ase, mon laga Home Minister Amit Shah bi ekta English medium college pra aha ase. To tai pra etia mohan ke English nakobi, Hindi kobi koi kena koi ase. Etu bi ekdam wrong ekta huni pai ase. Aro Amit Shah laga ekta speech enaka ase, viewers khan apna khan bi ekbar sabi. और आज देश की भाषाओं को प्रस्थापित करने का काम इस देश के नेता नरेंद्र मोदी जी ने किया। विश्व के बड़े से बड़े मंच पर जाकर जब मोदी जी हिंदी में भाषण देते हैं, 130 करोड़ भारतीयों की छाती गज गज फूल जाती है। Etia etu laga very video clip te mohan sob pra dikhi ase. Amit Shah pra ki koi ase? Tai pra koise ki mohan laga Prime Minister Narendra Modi pra ketia Hindi use kuri kena kotha kobo, etu time te Indian manu laga heart ke, mon ke, sob ke churi koi kena. Hoile bi ekta video clip sabi aru bi. I say to the whole world, India will identify, track and punish every terrorist and their backers. We will pursue them to the ends of the earth. India's spirit will never be broken by terrorism. Terrorism will not go unpunished. Yate mohan laga Prime Minister Narendra Modi pra recently India aro Pakistan laga conflicts opor te English pra ekdam sapha saphi te koa thakise. Etu laga video clip tu hoile internationally bishi famous hua thakise, bishi viral hua thakise. Kile koile sob manu pra jana pra. Tai pra English tu koise, etu nimite sob manu pra janise, etu pra every international news channel te etu video clip tu hoile viral hua thakise. To etu laga hisab te Amit Shah pra ki koi ase, etu laga hisab te etia Prime Minister Narendra Modi bi feel ashamed hobo lage. Kile koile tai English tu koi ase. Etu khan najani kena mishu misa moi laga Home Minister Amit Shah pra statement dia tu hoile moi laga hisab te thik nai. Apna khan bi ki bhabana ase etu laga opor te? Aro etia kobo gole tu India te kiman leaders khan ase, tahan laga bacha khan tu hoile abroad te study kuribole di ase. Kute? English medium institution te. To tahan pra first te niju niju bacha khan sob tu hoile India te anibo lage. Aro pure Hindi kotha koa institution te pothabo lage. Aro ekta norms, rules banabo lage. Mohan bi enaka kuri ase. To India te niju niju bacha khan tu hoile English medium school te napothabo lage koina tahan pra first shuru hobo lage. Enaka to nokuri, hoile bi eni antas te ekjon ekjon majo te controversies olai dibole hi mohan laga Home Minister Amit Shah pra etu statement dia tu dikhi pai ase. Aro etia kobo gole tu moi laga finding hisab te India te English speaking tu hoile khali 10 to 12% ase ena koi ase. The rest tu hoile Hindi kotha koi ena koi ase. Hoile bi bhal para research kuri kena jaise koile tu India te Hindi najana manu bi bishi pabo. Kile koile niju niju laga native language ase to, niju niju laga dialect ase to. Enaka hoa para etia mainland India te bi Hindi najana manu khan bishi ase. Niju niju laga tribe, niju niju laga state, niju niju laga ekta caste laga kotha koa para tu hoile Hindi, pure Hindi najana khan tu bishi ase. To bisari kena jaise koile tu out of three, khali ekjon tu Hindi kobo, the rest duita tu hoile Hindi napari kena pabo. Etu pra Amit Shah pra koi ase ki Hindi tu hoile ekdam minority language ekta ase, etu pra moikhan ke use nokuribo koi ase. Hoile bi etu tu hoile just a provocative statement nishina lagi ase. Etia coming to Nagaland. Nagaland tu hoile Hindi tu hoile puila pra bi officially tu language ase koina announce kura nai. Hoi, constitution te announce kurise. Hoile bi, especially Northern India te, Hindi tu hoile official language nimite use nokuri kena bishi sal hoi ase. Moikhan English hi cholai ase. To enaka jaga te khali Hindi use kuribo lage koi kena impose kurise hoile to. Etia taking example moikhan laga government. Political executive head, moikhan laga chief minister, sir pra lead kuri kena, aro civil administration head, chief secretary pra loi kena pura tu hoile change kuribo lagibo. Kile koile, besi bhag Nagaland te tu Hindi napara manu khan hi thakibo. Kotha tu kobo pare, hoile bi likha likhi pura official hobo lagibo na. Amit Shah laga kotha hisab te. To enaka hoise koile tu Nagaland tu hoile pura ulta pulta kuribo olabo. Etia moi koa nishina chief minister pra lead kuri kena, chief secretary pra lead kuri kena, pura ulta pulta kuri dile, etu success hobo. Nohole tu, it is very impossible. Second language ase India te, English tu hoile. Speaking te tu kumti hobo pare. Hoile bi officially English hi bishi cholai. To enaka jana biji te etia moi laga Home Minister Amit Shah pra koi ase ki English koa manu khan tu hoile sorom lagibo lage aro sorom pabo koi ase. Etia enaka ekta koi dibo. Etu bi right na wrong ase, viewers khan? If you don't know English, you are not confident. Hosa ase to. Etia especially Nagaland te, aro all over India bi, English kotha koile, ha, etu tu educated manu ase, moikhan jani to. Etu nishinai English janile moikhan confident hobo. Aro ekta tu hoile, if you don't know English, you cannot show off koi ase. Etu bi hosa nishina lagi ase. Hoile bi enaka nohobi, ekjon manu tu hoile summer vacation te ekta tai private school te puri thakise. Tai la baba ma osor te wapas ahina, baba ma ke English para kotha koi thakise. To baba ma tu najane. To last te baba para koise, "Bacha, apna para kiman English koi ase, etu moi kina ase de," koi kena koise. Ena bi nohobo lage. Hoile bi etia koa nishina English janile hi moikhan show off. Show off in the sense, photani dekha nohoi. Na alag alag jaga te berabole. Na etu laga line te moikhan English janile hobo. Aro India te etia moikhan jodi Hindi tu napare, khali English pari ase koile to survive kuribo paribo nai? Yes, we can survive. Etu bi one way ekta ase. To enaka jana piche te moi laga Home Minister Amit Shah para statement dia tu thik nai. Aro if you don't know English, you cannot be successful. Etu hosa ase to. Etia job interview te, alag alag business te, trade te, English kotha koa, communicate kuribole para, etu manu khan use kuri ase to. Etu hisab te English para nai koile to we cannot be a successful, right? 100% right ase. If you don't know English, you are not easily selected in job interview. Etu bi hosa ase. Moi laga, especially Nagaland te bi, English para khan, English medium para education pa manu khan ke etia job to hole pai ase. To etu laga line hisab te etia English to hole India te, Nagaland te official language ekta hoi jaise. Etu moikhan deny kuribo napare. Etia koa nishina etu khan sob change kuru koile to, especially North East India te pura bodli hole hobo. Kile koile bisi bhag moikhan para Hindi tu hole najane. Kotha para janibo pare, hole bi likha likhi naparibo. To Amit Shah para etu khan sob tu hole risk pukhibo paribo nai? Etia moikhan sa hisab te India tu hole democratic country ekta ase. Hole bi India tu etia ki koi ase, especially BJP khan para, one religion, one culture, one tradition, aru even etia one language laga bi kuru nishina dikhi pa ase. Etu para moikhan sob bi etu nishina ke oppose kuru lage, etu nishina ke fight kuru lage. Etia Nagaland laga NBCC aru Nagaland Joint Christian Forum khan para bi etu opor te criticize kura huni pa ase, bishi khushi ase. Etu para viewers, aji laga video te moi laga Home Minister Amit Shah para ki koi ase, etu laga opor te moi laga bhabana ekta duita share kuri di ase. Apna khan laga bhabana bi ki ase, comment section te koi dibi. Aji laga video iman te ses kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.